A ver, uno. A ver, ayuden ahí a desenvolver el papelito. Ahí. 8. 8. Nada. Nada. Oh. A la fila, a la fila, a la fila. 10. Nada. Nada, tampoco. Ahí va. Ya no revuelvo el papel. Aquí. Otra vez, ¿qué? A ver, Blanca se va a llevar el teléfono ahora sí. Sí, primero. Una vez y yo no. Ay, no ha pasado. El 5. 5. La suerte. Sonido del caballo. Del caballo. El caballo le hace. 'Ay, tenemos a un palestinano. 70 o qué? 10. 10. Nada. Nada. A la fila. No dice nada. Más, necesitamos más. Sonido del burro. ¿Del burro? ¿Cómo es el burro? Peña Nieto. Oh, Sánchez. A ver. El 3. Ganadora. El aullido del gato. ¿El gato? 7. Nada. Un tema de salada. 20. Bailar sin música. El reto. Tiene que hacer el reto. El reto, bailar. Una vueltecita. El siguiente. ¿El 11 o el 77? 11. Nada. 14. Mandar saludo a la granja palestina. Bueno, estamos en Michigan, mandamos un saludo a la granja palestina. Saludos. Desde Michigan. Siguiente. 5. Sonido del caballo. Sonido del caballo. No. Vamos. 7. Sonido del loro. ¿Del loro? ¿Cómo habla ¿Cómo habla un loro? ¿Cómo habla? ¿Cómo habla un loro? Sí. ¿Puede decir cualquier palabra? Sí, pero ¿cómo habla? Su tono. ¡Hola, Depre! ¿Cómo estás, Depre? ¡Saludos, Depre! ¿El 11 o el 77? 11. Nada. 14. Mandar saludo a la granja palestina. Bueno, estamos en Michigan, mandamos un saludo a la granja palestina. Desde Michigan. Siguiente. Sonido del caballo. Sonido del caballo. No. Vamos. 7. Sonido del loro. ¿Del loro? Loro. ¿Cómo habla un loro? ¿Cómo habla? ¿Cómo habla un loro? Sí. ¿Puede decir cualquier palabra? Sí, pero ¿cómo habla? Su tono.
Teléfono. Ah, ¿qué número? 23. Nada. Nada. Por lo menos le tocó nada. Trece. 13. Cantar una canción. Cantar una canción. Eso, siguiente, siguiente. Vamos a formarnos. 22. Nada. Nada. 16. 16. El baile del pavo real. El baile del pavo real. ¿Cómo baila un pavo real? El baile del pavo real. Mueve la sala así. A ver. ¿El qué? ¿El 12? Sí, es el 12. ¿El 12? ¿Qué es el 12? ¿Quién ganó el 12? ¿Cómo que 12? Es el 12. A ver, ¿un 12? A ver. Ok, 12. 12. A ver, que enséñale que es el número 12. Celular. Oh. Ahí, sí, te ganaste el celular. ¡Felicidades! ¡Un aplauso! ¡Un aplauso!